Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar ve bizni baqqan, bizni beklegen, bir afta devamında bizlernen beraber olğan seyircilerimiz. Qıymetli teleseyirciler, programmamıznı soñki haberlernen tanış etmeknen beraber acele studiyamızğa kelgen habernen sizlernen paylaşmağa aşıqamız. Ukraina ve Qırım sıñırında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat Çubarovnı Qırımğa kelmege izin bermediler. Ne içün, ne sebepten aceba? Biz bir qaç daqqadan soñ onen beraber bağlanacamız. Onıñ içün bizim programmamıznı diqqatnen seyir etiñiz. Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putin, sizlerge malüm olğanı kibi, Qırımdan sürgün etilgen ve repressiyağa oğrağan halqlarğa yardım kösterüv programması etrafında söz yürsetti. Söz yürsetti Halqara ve milletlerara keñeşniñ büyük toplaşuvında. Bu toplaşuvda Putin şöyle meselelerni belgiledi, İlk evelâ, sürgünlikke oğrağan insanlar Ekinci cian cenkinden soñ çoq müşkülliklerden keçtiler. Lâkin Rusiye ükümeti mahsus programma belgilep, oña maddiy destek kösterüv yollarını da qayd etti. İşte, al-azırda Rusiye ükümetinde, belkim, böyle bir sermiya ayırıluv imkânları sıñırlıdır, lâkin eñ esası, bu programma qabul etilecegine ve po programma boyunca sermiya ayırılacağına qatiyen işandırdı. İşte, bu aqta aytar eken Vladimir Putin keçenleri qırımtatar milletiniñ vekillerinen olıp keçken körüşüvde de belgilegen endi. İşte, endi olarnıñ icrasını, prezident aytqanı kibi, bizler amelde köre bilecemiz. Sayğılı teleseyirciler, men sizlerge, sizlerni haberdar etkenim kibi, işte, redaktsiyamızğa bir telâşlı, daa doğrusı qayğılı haber keldi. Sizlerge malüm olğanı kibi, qırımtatar halqınıñ nevbetteki meclisi bu künle, bugün ve tünevin eki kün devamında Herson vilâyetindeki Geniçesk şeerinde olıp keçti. Bugün Geniçesk yanındaki Novoalekseyevka köyünde bizim cemaatçılığımıznen beraber Qırımtatar Milliy Meclisiniñ sabıq yolbaşçısı ve bizim liderimiz Mustafa Cemilev ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları ve reisi Refat Çubarovnen beraber cemaatçılıq körüşüvi ötkerildi. Bu körüşüv yekünlegen soñ, saat dört-beş tahminler bu arada, işte, bizim vatandaşlarımız Qırımğa doğru yol aldılar. Şu anda bizler Refat Çubarovnen beraber bağlandıq. Sıñırda neler oldı? Ne içün Milliy Meclisniñ azalarını Qırımğa ciberdiler, lâkin Refat Çubarovnı qoymadılar? Ne sebepten? Biz bu aqta sizni haberdar etemiz. Alo, Refat ağa, selâm aleyküm. İşte biz, bizge telâşlı bir haber keldi. Bu habernen beraber biz teleseyircilerimiznen beraber paylaşmağa aşıqamız. İşte sıñırdan keçkende, yani Çoñğarğa kelgende, Ukraina tarafından sizge sıñırdan keçmege imkân bermediler, çare bermediler. Ne oldı, ne keçti? Bu aqta bizni haberdar etiñiz, mümkün olsa. İşte, ebet, burada çalışmalarımıznı bitirgen soñ men meclis azalarınen, arqadaşlarımnen beraber Qırımnıñ, Qırıma girmek içün Çonğardaki olğan bu sıñırğa keldim ve orada bu Rusiye kontrol etken yerinde pasport kontrolinde pasportnı uzattım. Olar baqtılar, kendi büyüklerini çağırdılar. Aradan beş daqqa, on daqqa kelip maña bekleyiñiz dediler. Bekledigim vaqıt yanımda Ahtem bey bar edi, diger qırımtatarları bar edi, meclis azaları, regional meclis reisleri. Ve oradan soñ bir yedi-sekiz daqadan soñ bir sürü kişiler keldiler. Olarnıñ içinde de bu Qırım Cumhuriyetiniñ baş prokurorı Polonskaya. İşte, o maña böyle bir diqqatıma azırlağan bir kâğıtını oqudı. Orada, işte, manası, mana, Qırımtatar Milliy Meclisi ve onıñ reisi bütün alğan faaliyetleri Rusiye qanunlarına qarşı eken, bizler ekstremistler ekenmiz, Bizler bilmeyim üçünci mayısta sıñırlarnı bozmuş edik. Bizler daa bilmeyim ne yaptıq. Bizler qırımtatar milliy bayrağınıñ keçirmesine zorluqlar çoq çıqarmışıq. Ve o sebepten o maña işte bu ceza vereceğini bile diqqatımı çekti de ve dedi ki, üç kün içinde bunı mahkemeye vere bilirsiñiz dedi. Men de onıñ üstüne tekaran bile sesimi yüksekleştirip dedim ki, bir şey añlamadım dedim. Çünki qırımtatar dilinde, ukrain dilinde oqusañ, añlar edim dedim. Amma öyle yapmadıñız, onıñ içün bilmeyim ne oqudıñ maña dedim. Kit bunda keregiñ yoq dedim. Olar kittiler, pasportımı alıp, soñ aradan bir qırq-elli daqiqadan soñ bir sürü askerler keldiler. Oradaki başqa bile körüne, FSB insanları keldiler. Avtozak arabanı ketirdiler. A, dedim, endi bunı qapatacaqlar kibi öyle körüne. Arqadaşlar da öyle düşündiler. Amma soñunda işte bu Rusiyeniñ qanunlarına esaslanıp, maña Qırımğa girmesine beş yıllığa yasaq yazılı olaraq maña onı oqudılar ve mecbur oldım men Qırımğa girmeyip, endi girmeye çare yoq, endi şimdi kene de Novoalekseyevkağa keldim. Refat ağa, siz maña aytıñız, mına sizge resmiy böyle tenbiyelev kâğıtını oqudılar. Qoluñızğa belli bir vesiqa taqdim ettilermi? Yoq, o qadar şaşmağa kendisi de, çünki men dedim, añlamayım, dedim, qırımtatar tilinde olsa, ukrain tilinde olsa, imza da qoya bilir edim, dedim, endi bir şey yapmaycam, dedim, qoluma bir türlü kâğıt berilmedi ve kendisinen alıp kitti o kâğıtlarnı. Amma Qırımğa yasaq olğanını girmeye beş sene qoluma öyle bir kâğıt berdiler. Men de dedim, bunda da, dedim, imzalamaycam. Amma böyle bir kendimin narazılığımnı kösterip imza yapa bilirim dedim ve ukrain dilinde orada böyle yazdım, Men bu siziñ kâğıtıñızı añlamayım, çünki maña qırımtatar tilinde bunı azırlamadıñız deyip, böyle bir imza qoydım. Ne olsam da, ebet, sıñırdan endi añlaşıldı, maña oradan keçmege fırsat yoq edi, men şimdi Novoalekseyevkada. Refat ağa, siziñ kelecekteki areketleriñiz nenen bağlı? Siz ne yapacaqsız ve ne qoyacaqsız? Burada bunı söylemege kerek, men kerçekten de bu olar er kün bizim Qırımtatar Milliy Meclisine qarşı, quru Mecliske qarşı degil de, er bir attik olğan insanlarğa qarşılıqlarını çoqlaştıqtıqlarını, zorlaştıqtıqlarını biz bunı diqqat eter edik ve bizler kendimiz mahsus olarğa bile bu provokatsiya şekilinde bizlernen tez-tez böyle yapmaq içün bizler bile fırsatlar bermege tırışır edik. Ve kerçekten de mana men şimdi soñki aftada eki-üç varğan yerlerimde, Jenevada olsun, Bakuda olsun, bu toplantılarda qırımtatar milletiniñ aqlarını, durumını añlattığım vaqıt, men bile mahsus Rusiyege qarşı böyle keskinden-keskinden böyle bile bilmeyim, böyle narazılıqlar köstermedim. Amma öyle de yapsaq da, böyle de yapmasaq da, olarnıñ endi politikası añlaşıldı, milletimizi ezmege tırışalar olar ve Meclisten başladılar. Refat ağa, sizge malüm olğanı kibi, 22, 23 senesi sovetler devirinde işte qırımtatarlarnı, Qırımğa kelgen insanlarnı ekstremist olaraq belgilegen ediler. İşte şimdi aynı böyle devir bizim halqımızğa kene qayta bilgenini is etesizmi? Ebet, ebet, kerçekten de öyle. O vaqıttaki bütün bu qabaatlağanları ve bütün lağapları olarnıñ bize qarşı. Mana şimdi Mustafa ağam da yanında keldi de, ebet, Mustafa ağamnıñ qarşından sovet zamanındaki yapqanları, şimdi olar aynı o kelimelerni qullanalar. Nasionalistler ekenmiz, da bilmeyim kimler ekenmiz, işte. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Men sizge büyük sabırlar tilemeknen beraber, bizim vatandaşlarımıznı, bütün teleseyircilerimizni olıp keçken vaqialarnen ve kelecekte olacaq şeylernen sizlerni, epiñimizni haberdar etip turmağa söz beremiz. Şimdiki haberimiz ise, qıymetli teleseyirciler, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetinen bağlıdır. Sizge malüm olğanı kibi, tünevin ve bugün Qırımtatar Milliy Meclisiniñ nevbetteki toplaşuvı Herson vilâyetindeki Geniçesk şeerinde olıp keçti. Bu yerge toplanğan Milliy Meclis azalarınen beraber qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçileri, qırımtatar milliy davamızda ög sıralarda bulunğan insanlar ve regional meclislerniñ yolbaşçıları ve Herson vilâyetinde yaşağan ve bunen beraber ayrı delegatlar, qırımtatar halqınıñ Qurultay delegatları da toplaşuvda iştirak ettiler. Bu aqta bizim levhamız. Aynı böyle etip, qırımtatar liderini Mustafa Cemilevni Milliy Meclis azaları, regional meclis yolbaşçıları, milliy areket veteranları qarşılay. Birinci kere Meclis toplaşuvı Qırımdan tış, yani Ukrainanıñ Herson vilâyeti Geniçesk şeerinde keçirile. Esas sebebi, Mustafa Cemilev Qırımda non-grant person olaraq tanıla ve öz vatanına beş yıl devamında kirmege yasaq etildi. Toplaşuvdan evel Meclis azaları Refat Çubarovnen birlikte halqımıznıñ liderine soñki vaqıtları taqdim etilgen bir çoq halqara mukâfatlarnen hayırladı. Soñra ise Meclis öz işini başladı. Halqımıznıñ vaziyetinen bağlı meseleler köterildi. Bunen beraber Ukraina ükümeti ve halqara teşkilâtınıñ temsilcileri qırımtatar halqınen problemalarnı al etilüvinen dair ötkerilgeni çalışmalar aqqında ayttı. Ep ortada turğan meseleleri muzakere etecemiz, kerekli qararlar alacamız. Özümüzni vatandaşlarımıznıñ haq-uquqlarını nasıl şekilde qorçalamaq, nasıl mehanizmleri işletmek, nasıl uluslararası qurulışların devreye çekmek. Ve halqımızın nasıl davranışları daa doğru olacaq, bu konuda qararlar alacaqmız. Bazı Milliy Meclis azaları Qırım Devlet Şurası ve yerli akimiyetke saylavlarda iştirak etecegi aqqında qarar aldı. Böyle areketler ve bazı insanlarnıñ yerlerdeki ötkergen çalışmaları Milliy Meclisniñ qararına qarşı oldı. Cemilev bazı Meclis azalarından öyle areketlerni beklemegenini qayd etti, amma buña baqmadan halqımıznı milliy birlikke çağırdı. İleride de kimin quvacaqlarım, daa bir şey yapacaqlarım halqımıznıñ areketlerine bağlı. Eger de biz özümizniñ halqımıznıñ birligini qayd etmesek, daima Qırımtatar Milliy Meclisinen beraber olacaq olsaq ve Milliy Meclisimizniñ de qararları tam printsipial olacaq olsa, o zaman iç bir quvet bizi yeñip olamaz. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ kelecekte keçirilecek tedbirleri ve Meclisniñ çalışmasınen bağlı faaliyetke lider ayrıca diqqat ayırdı. Onıñ qaydlarına köre, Milliy Meclis Qırımda çalışmaq borclu, halqımıznıñ meseleleriniñ çezilüvinde birinci derecede yardım etilüvi. İleride ise Bütündünya qırımtatar halqınıñ kongressi ve Milliy Qurultay keçirilüvi de Qırımdan tış ola bile. Muzakere etilgen meseleler boyunca ayrıca qararlar qabul etildi. Bu qararnıñ icrası boyunca Meclis azalarınıñ teklifinen ükümet yolbaşçılarğa halqara cemaatçılıqqa beyanatlar işçi gruppasınıñ icrasınen bağlı tedbirler qabul etildi. Elvina Seydbulayeva, Asan Polih, mahsus bu afta içün. Siz körgeniñiz kibi, kün tertibinde muzakere etilgen beş meseleniñ içerisinde, elbette, bizlerge eñ müim olğan ayrı-ayrı meseleler boyunca qararlar qabul etildi. Bu nevbette qırımtatar halqınıñ, yani kongress, Qurultay, ötkerilüvi belgilendi. İşte, Bütündünya qırımtatarlarınıñ kongressini ötkerüv maqsadında nasıl tedbirler, nasıl ötkerilecek işler ve vazifeler belgilendi. Bu yerde mahsus çalışacaq işçi gruppanıñ faaliyeti de tasdıqlandı. Bunen beraber, sizlerge malüm olğanı kibi, soñki Qurultayda qabul etilgen Qırımtatar halqınıñ aq-uquqını tiklenüvnen bağlı ve bunen beraber halqnıñ öz menfaatını qorçalaycaq kibi qanunlar, elbette, ögge sürüldi. Bu qanun boyunca bizim halqımız ileride Qırımda öz aqqını nasıl talap etecek, bu aqlarını nasıl muafaza etecek ve bularnıñ etrafında nasıl işler alıp barılacaq? İşte bularnıñ etrafında da, elbette, işçi gruppasınıñ vekilleri tayinlediler ve olar tedbirlerini de belgilediler. Aynı bunen beraber Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından desteklengen ve ükümetke keçken insanlarğa nisbeten Milliy Meclis tarafından kene de bir ayrı ariza qabul etildi. İşte, bularnıñ tefsilâtlı şekilde nasıl olğanı ve nasıl şekilde keçecegini, ötkerilecegini biz sizlernen beraber yarınqı programmalarımızda, yani nevbetteki afta olacaq programmalarımızda, yayınlarımızda köre bilecemiz. Qıymetli teleseyirciler, elbette, yaz tatili devam etken vaqıtta çoqtan-çoq vatandaşlarımız sürgünlik yerlerinde Vatanğa qaytalar. Vatanğa qaytalar Üzbekistandan, Tacikistandan, Vatanğa qaytalar Rusiyeden. Lâkin bugün biz muzakere etilecek mesele esasen Üzbekistandan qaytqan vatandaşlarımızğa bağlı. İşte bu problemanı nasıl çezmeli? Yañı devlet, yani Rusiye vatandaşlığını, pasportını qabul etüv, Qırımda propiska oluv, Qırımda bu resmiy vesiqalarnı resmiyleştirüv kibi meseleler neden ibaret? İşte, biz bu mesele boyunca mahsus studiyamızğa Qırımtatar Milliy Meclisiniñ uquq ve adliye bölüginiñ yolbaşçısı Teyfuq bey Gafarovnı davet ettik. Hoş keldiñiz, Teyfuq bey. Selâm aleyküm. İşte, sizge malüm olğanı kibi, mına bu afta biz köstergen edik Zaman programmasında eki dane ayrı taqdirler. Keliñiz o taqdirlerniñ bir de birisini baqayıq, soñ ekincisine devam eterik. Здесь вот это моего брата вещи старшего, вот здесь вот среднего брата, вот это вот мои вещи, тут вот мамины, вот это вот детское вот у меня все. Крымский дом Заремы Янгаличевой пуст. Она вернулась в Крым на родину своих предков в конце марта. Именно в это время Крым вошел в состав России. Родственники уговаривали не приезжать, но процесс остановить было невозможно, рассказывает Зарема. Дом в Узбекистане был продан, возвращаться некуда, на руках билеты на самолет. Жалуются, контейнер пришел 15 мая, но привезти вещи в купленный в Яснополянске Джанкойского района дом не может. Я приехала в таможню, мне говорят, а вы получите вид на жительство с постоянной пропиской в Крыму или гражданство России, потом вы заберете свой... Контейнер. Или 4 евро за килограмм, это 12 тысяч евро пятитонник. Это ну невозможно. Чтобы не было проблем с пропиской в Крыму, Зарема уже в Узбекистане получила украинское гражданство на всех членов семьи. Но теперь оно не пригодилось. Уже три месяца обивает пороги паспортного стола. Но все безрезультатно. Здесь, на своей родине, их считают иностранцами. Прошла к начальнику, он мне говорит, мы вас принимать не будем, будем иностранных граждан, граждан Украины. Вы на день референдума здесь не были, вот. И говорит, у вас печати в паспортах должна быть Россия, Симферополь. Но так как мы 27-го же приехали, это же там 5-6 дней прошло буквально со дня, как Россия, в Российскую Федерацию вошел Крым, не было российских печатей. А мне сейчас, я, сейчас я никак не могу. И в аэропорту мне сказали, мы вам заново задним числом поставить не можем, потому что не было их, нету. Братья и 15-летний сын Заремы, чтобы прокормить семью, пытались устроиться на работу строителями, но их не берут. Звали меня на, вот, в Ялту, вот, там отель вот возле моря строился. Я хотел туда, короче, как разнорабочим. Но у меня не получилось, потому что я свой паспорт показал, они посмотрели, они говорят, сделаешь российский паспорт и приезжай, потом мы тебя возьмем работать. Семью кормить, там, обеспечивать. Мы вот вынуждены ходить на поле, так вот, где кто попросит, так по селу работать. İşte bu birinci qoranta. Bu qoranta ne yapa bile? Bunıñ meselelerini nasıl çezmek mümkün? Bizler evelleri Ukrainada uproşçennaya protsedura grajdanstva bar edi. Bu protsedura boyunca şimdi, elbette, Ukraina degil, Qırım başqa qanunlar boyunca çalışa, Rusiye Federatsiyasınıñ qanunları. İşte bu bizim vatandaşlarımız nasıl faydalana bileler? Ну, смотрите, ситуация на сегодняшний день такая, что да, в принципе, если у Украины были специальные соглашения с Республикой Узбекистан по упрощенному получению гражданства, то очень много наших соотечественников, которые возвращаются, или те, кто успели вернуться до указанных событий, оказались в той ситуации, когда получить украинское они как бы не могут на территории Крыма, российское не дают, потому что нет какого-то упрощенного порядка, и они, как бы, ситуация осталась подвешенной в воздухе. К сожалению, на сегодняшний день миграционная служба, у нее больше поставлена задача на то, чтобы выдать паспорта тем жителям Крыма, которые на сегодняшний день уже имели гражданство. То есть проживали, Украины, да? да, фактически проживали, а работу по выдаче вида на жительство или разрешение на временное проживание, опять-таки, в этом случае направление, как правило, в приоритете находятся те люди, которые отказались от российского гражданства и живут на территории Крыма. То есть приоритет по выдаче соответствующих документов относится к ним. При этом те соотечественники, даже у которых есть близкие родственники, есть какие-то другие основания для получения вида на жительство в Крыму или разрешения на временное проживание, к сожалению, не могут этого сделать из-за загруженности той системы, которая есть. И очень многие обращаются с этим вопросом. Есть еще такая же категория граждан, наших соотечественников, которые вернулись, но у них нет достаточных оснований для того, чтобы получить разрешение на временное проживание. И тут на разных ухищрениях, кто-то там замуж выходит, женится там на гражданах Российской Федерации. İşte ben, Tevfiq bey, bu bizim levhamızda kösterilgen insan, atta konteyner alıp kelgen yüklerin, mallarını da alıp olamay. Olarnı almaq içün de bir talay cöreme paralar da tölemek mecbur olacaq. Lâkin bularnı çezmek içün, meselâ, o признание актов недействительными, o реабилитации, işte Rusiye Federatsiyasınıñ bir sıra qanunları çıqqan edi. Belki bu qanunlar esasında bu insanlarğa faydalanmaq mümkün olacaq. Ну, давайте начнем по контейнерам. На самом деле разные ситуации были, уже обращались в части того, что не могли получить контейнер. Я для начала рекомендую всем, потому что многие приходят на словах, им говорят, ну, уведомляются о неких отказах в выдаче контейнера, какие конкретные причины, почему не выдаются, каким образом это связано с гражданством, никто им внятно пояснить не могут, и они сами на это ответить тоже не могут. Я рекомендую все-таки для начала обратитесь официально, давайте получим отказы, которые основан будет, допустим, на законах Российской Федерации. На основании Будет указ, чего? да, на основании чего. Исходя из этого же можно будет принимать решение, обжаловать действия, еще что-то. Я знаю, некоторые семьи мне вот обращались, у них на самом деле оплачены все документы о том, что прохождение данного контейнера даже по территории России. И, в принципе, они обращались в прокуратуру, иные органы, и после чего процесс получения контейнера у них пошел, по всей видимости, они его получили. Поэтому советую, получите официальные отказы, получайте документы, подходите, будем уже разбираться, насколько они законны, и тогда можно будет что-то уже говорить. İşte bu mesele boyunca bütün vatandaşlarımızğa, bizim baqqan seyircilerimizge ayrıca bildirmege isteymiz. Elbette, bizim adliyecilerimiz er vaqıtta öz tevsiyelerinen haberdar etip turarlar, lâkin eñ esası, köçip kelgen insanlar bu meselelerge çoq diqqatlı olmaq kerekler. Bir kereden resmiy olaraq bu pasport migratsion hızmetlerine muracaatta bulunıp, vesiqalarını tasdıqlap ve olarnıñ esasında öz areketlerini devam ettirmek kerekler. İşte bir levhamız daa bar. Keliñiz bu levhanı da baqayıq. У Эмине Керимовой узбекское гражданство. Она выписалась там, приехала в Крым. Украинское гражданство планировала получить в течение нескольких месяцев. По упрощенной процедуре, предусмотренной украинским законодательством. Но в России все по-другому. Сначала разрешение на временное проживание, потом вид на жительство и лишь потом гражданство. Эмине не может получить ничего из перечисленного. В ФМС мы ходили в паспортный стол, обращались в паспортный стол, взяли миграционную карту. И на три месяца вот сегодня ждем. Скоро, через месяц у меня истечет срок. Я выписалась с Узбекистана и в Крыму не могу ни, ни принять гражданство, ничего. На сегодняшний день мы повисли в воздухе. Вчера информационная служба «Заман» обратилась в Федеральную миграционную службу России с официальным запросом с просьбой ответить, как можно решить проблему этих людей. И есть ли специальные нормы облегчения получения гражданства людьми, ранее депортированных из Крыма? Ответ пока не пришел. В ожидании того, как разрешится ее вопрос, 54-летняя Ремзие проводит в молитве. Она просит Аллаха, чтобы тот позволил ей жить на родине. Боимся, что нас отсюда выселят. Вот. Хотим жить на, своим, на своей родине. Мы в Крым приехали. Tevfiq bey, mına körgenimiz kibi, daa bir taqdir. Çoq acınıqlı bir vaziyette insanlar yaşamağa, vatanda yaşamağa keldiler. Lâkin olarnıñ da problemaları çoq qayğılı bite. Ne içün? Ну, все связано, как бы, да, с той ситуацией, с той неразберихой еще в работе тех федеральных органов, которые должны отвечать. В принципе, э, российское законодательство предлагает много различных вариантов упрощенного получения вида на жительство и так далее. Те, кто родился на территории Советского Союза, и те, кто знает э, российский, русский язык, сдал соответствующий тест экзамена, может получить вид на жительство по последующему гражданству. Но, опять-таки, ни одна из этих служб на сегодняшний день не развернута. Э, были обращения, было специально приезжал представитель уполномоченного по правам человека Российской Федерации, в частности, э, и самого уполномоченного. Это представитель интересовал вопрос, как проходит ситуация с теми крымскими татарами, которые возвращаются из Республики Узбекистан, поскольку сама уполномоченная также жила в Узбекистане, в принципе, очень много знает по проблемам крымских татар. Но э, она пообещала взять данный вопрос под контроль, поскольку много достаточно э, людей оказавшихся в подобной ситуации, и обещали, что будет принято решение. Но, к сожалению, вопросы, обещания тянутся с апреля месяца, и пока ситуация до конца не разрешена. Tevfiq bey, если вы помните, hatırañızda olsa, elbette, çoq yıllar devamında Aqmescitte, Qırımda Фонд содействия degen bir teşkilât çalışa edi. Bu teşkilât, elbette, bu vatandaşlarımıznıñ em vatandaşlıqnen bağlı meselelerin, em de pasportlarını aluv meselesini, em propiska aluv meselelerin, işte bu şeylerin devletler ara, olsun Ukrainanen beraber, olsa başqa cumhuriyetlernen beraber bu meselelerini çezmege yardımcı ola edi. İnsanlarğa çoq faydası ola edi. Şimdi bu teşkilât da qapaldı. Lâkin bu insanlarğa, bizim zor durumda bulunğan insanlarğa qayda barmağa mümkün ve bu meselelerini nasıl tezleştirmek mümkün? Ну, пока что на сегодняшний день юридическое управление Меджлиса в сфере, э, в той части, которую мы можем проконсультировать, помочь, мы рекомендуем, даем какие-то пояснения, как быть тем или иным людям, оказываем какую-то методическую помощь консультационную. Но как таковой организации, которая на сегодняшний день бы этим занималась, отдельных, как бы и при общении с различными представителями э, там, республиканских органов, мы уже неоднократно ставили вопрос о том, что было бы неплохо, вот как на сегодняшний день есть пункт, допустим, где могут э, крымские татары отдельно упрощенно получать гражданство Российской Федерации, неплохо было создать некую структуру, которая точно так же бы занималась, имела бы, ну, мы там можем консультировать юриста, можем где-то что-то подсказать, помочь составить заявление. Но на самом деле на сегодняшний день именно от органов власти следует создать некую структуру, которая, имея административные определенные рычаги, могла бы разрешать вопросы, потому что это достаточно большая категория людей, и если этот вопрос не разрешится, у многих уже подходят к концу сроки пребывания, они будут находиться на незаконных основаниях, будет, ну, по идее, законодательство будет смотреть этот вопрос и выдворение с территории России, это будет определенная социальная напряженность. И чем быстрее этот вопрос разрешится какими-то структурами, тем быстрее снимется эта напряженность. Tevfiq bey, sizge malüm olğanı kibi, mına eki kün devamında Geniçeskte, Herson oblastında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ nevbetten tış toplaşuvı olıp keçti. Bu toplaşuv eki kün devamında muzakerelerini devam ettirdi, lâkin eñ esası onıñ neticesinde bizim bu meclis azalarınen beraber Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat Çubarovnıñ faaliyetinen bağlı nasıldır problemalar çıqtı ve onı sıñırdan bir daa Qırımğa kirsetmediler. Siziñ fikriñizce, ne yapmaq kerek böyle vaziyette, bu bu areketniñ neticesi nenen belgilene bile? Надо разобраться, на самом деле, какую причину как бы использовали для того, чтобы не пустить, какое было основание, исходя из этого уже думать о законности. Но стоит учитывать один из моментов, что в принципе Рефат Ага, он являлся депутатом Верховной Рады Крыма, который вот, вследствие определенных событий стал Государственным Советом. На сегодняшний день э, фактически он является, согласно тех положений, которые на сегодняшний день есть, он имеет определенную депутатскую неприкосновенность и оснований Статус, для недопуска да. нету. А, в принципе, э, хоть ну, он является гражданином Украины, он находился на территории Крыма, он законно соответствующие сроки пребывания и так далее, они э, превышены не были, то есть оснований не допускать нет. Поэтому следует просто определиться, если это э, принято решение несоответствующими органами, то, в принципе, ну, придется его обжаловать, принимать все-таки осуществлять какие-то действия. Самое главное, надо определиться, в чем причина, и исходя из этого уже принимать конкретные меры в рамках того правового поля, в принципе, даже в рамках правового поля Российской Федерации, можно те или иные процессы отстаивать, в принципе, следует только обращаться. Qıymetli teleseyirciler, şunı ayrıca qayd etmek isteyim ki, mına soñki vaqıtları işte bizim vatandaşlarımıznen bağlı bir talay sıqıntılar daa ziyade kerginleşken kibi ola. Onıñ içün em areketlerde, em faaliyette çeşit türlü provokatsiyalarğa, sahtecilikke berilmemek kerekmiz ve olduqça bütün areketlerimizni resmiyleştirmek, çoq muqayt, çoq diqqatlı olmaq kerekmiz. Qıymetli teleseyirciler, biz eminmiz, bizim programmamıznıñ em bu Migratsion federal hızmetleriniñ yolbaşçıları, temsilcileri de baqalar. Em baqalar bizim vatandaşlarımız. İşte bu yerlerde biz bu insanlarğa, böyle vaziyette köçip kelgen insanlarğa çoq diqqatlı ve yardımda bulunmaq kerekmiz. Olsun yerli cemaatçılıq, olsun yerli meclisler, olsun yerli deputatlar, işte diqqatlı olayıq ve bizim vatandaşlarımızda olduqça yardım elini uzatayıq. Sayğılı teleseyirciler, belli qırımtatar yazıcısı, nesirci, dramaturg Rustem Muyedin sağ-selâmet olğan olsa, bu künleri, daa doğrusı bugün, 95 yaşını qayd etecek edi. İşte bu aqta bizim kiçkene levhamız. Rustem Muyedin iyül 6 künü 1919 senesinde doğdı. O, birinci şiirini mektepte oquğan yılları yazğan edi. Rustem Muyedin Qırmızı Orduda hızmet etti. Moskva, Kavkaznıñ mudaafası ve Qırımnıñ azatında iştirak etti. Lâkin 1944 senesi ükümet onı hızmetten boşatıp, Özbekistanğa Taşkent ülkesine sürgün etti. Anda şair öz icadını devam etip olamadı. Vatanğa qaytqan soñ o kene de eserlerini yazmağa başladı. Tuvğan yerlerinde Rustem Muyedin özüni çeşit janrlarda sınap baqtı. Yazıcı, sanki sürgünlikte coyğan vaqtını qaytarmağa istep, yañı eserlerini yazmağa başlay. Bular episi bizim edebiyatımızğa, medeniyetimizge, halqımızğa hızmet etken eserler. Onıñ adı bizim edebiyatımızda, medeniyetimizde, halqımıznıñ hatırında daima yaşaycaq. Mezarlıqqa kelgenler onıñ icadını hatırlap, ruhuna dua oqudılar. Luğatlar çıqardı, qaidelerini yazdı, özüniñ oquğan devirindeki qaidelerini başqalarğa teklif etti. Gazetalarda, jurnallarda muntazam sürette tap 90 yaşını keçkenine baqmadan, Yazıcı çoq felâketlerge oğrağan edi. Sovet rejimi onı tek vatandan degil de, aves etken işinden de marum etti. Buna baqmadan, şair öz vatanını unutmadı. Bütün vaqıt Yangiyül şeerinde yaşağanda ümüti Vetanğa qaytayıq dep, ondayın ümütnen yaşay edi. Balalıqtan bizni Vetanğa azırlay edi, bizlerniñ zenaatlarımız, nelerimiz olğanın. Mına, Vetanğa köçip keldik, endi raat-raat yaşap başlağan edik. Ana, babam ömüri mına bundayın oldı. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Bütün dünya musulmanları kibi qırımtatar cemaatçılığı da, yani Qırım musulmanları da mubarek Ramazan ayınıñ sekizinci kününde bulunalar. Sekiz kün devamında bütün toplum ibadetler qıla, namazlar qıla, teravih namazlarına qatıla, bunen beraber orazanı tuta. İşte, bu ay devamında bizim cemaatçılığımız er yıl olğanı kibi Qırım musulmanları müftiyatı yanında mahsus hayriye fondunı teşkil etip, hasta ve muhtaclarğa yardım teşkilâtlandıralar. İşte, bu yardım, böyle bir tedbir Bu sene nasıl olacaq? Bu tedbirge nasıl azırlıq körüle? Bu tedbirge qoşulmaq içün neler yapmaq kerek? İşte bu meselelerni açıqlamaq içün biz bugün studiyamızğa acı Emir Asan Umerovnı. davet ettik. Hoş keldiñiz! Sağ oluñız, efendim. Alla razı olsun. İşte, biz bu tedbir aqqında aytamız, merhametlik tedbiri aqqında. Siz ne aytar ediñiz? İlk evelâ onı qayd etmek kerek ki, bu aktsiya Merhametlik aktsiyası adında 2009-ncı seneden başlatıldı Müftiyat tarafından. Bunıñ sebebi belli, çünki cemaatımız arasında pek çoq hasta balalar çıqa ve olarğa yardım istegen ana-babaları Müftiyatqa kele ediler, olarğa yardım etile edi. Soñra bu sistematik bir şekilde başlatıldı 2009-ncı İşte, senesi. ananege çevirildi. Ananege Em er yıl çevirildi, yapıla. er yıl yapıla, hususan Ramazan ayında daa ziyade fıtır sadaqaları, sadaqaları olsun. Qurban bayramında, elbette. Qurban bayramında da, evet, başqa bayramlarda da. Ve, elbette, bu toplanğan aqçalarnen yardım etile edi. Böyle de, böyle, böylece, 2013-nci senesine qadar bir buçuq million grivnadan ziyade para toplandı ve 350-ge yaqın hasta balalarımızğa yardım etildi. Amma kene de hasta balalardan arizalar kele. Şimdi, meselâ, Müftiyatta 35-ke yaqın ariza bar, hasta balaçıqlardan yardım etmek kerek dep. Ve oña köre kene de er yıl olğanındayın Ramazan ayında mahsus kampaniya başlatıla ve semetdeşlerimizge muracaat etilip, fitr sadaqalarını, sadaqalarını bu merhamet ayı olğan Ramazanda bermeleri ve bu hasta balalarğa yardım etilmesi rica etile. İşte bu oraza tutqanlar bar, tutmağanlar bar, belli bir sebepten tutıp olamağanlar bar. İşte er bir insanğa İşte böyle bir vaqıtta, böyle bir ayda hastalarğa yardım elini uzatmaq, muhtaclarğa qol tutmaq, elbette, bir büyük savaptır. İşte biz böyle savap tedbirden, böyle bir yapılğan işten, Müftiyat tarafından ötkerilecek bu tedbirden, elbette, biz em iş adamlarını, em addiy insanlarnı, em vatandaşlarnı, umumen qatiy nazar, kim ve nasıl vazifede olmağanına baqmadan, bizler yardım elini uzatmağa bilmek kerekmiz. Merhametlik göñülden göñülge, qoldan qolğa keçe deyler. Elbette, efendim, merhametlik qoldan qolğa keçe, siz doğru qayd etkeniñiz dayın. Ramazan ayı bu merhamet ayı qayd etkenimiz dayın. Ona köre bu ayda Peyğamberimiz bizge köstergeni kibi, daa ziyade Elimiz açıq, qolumız açıq olmaq kerekmiz ve yaqınlarımızğa daa ziyade yardım etmek kerekmiz. Ne içün daa ziyade? Çünki bu ayda yapılğan bütün savaplarımıznıñ savabı, ya da hayırlı işlerimizniñ savabı qat-qat berilmekte. Ve buna köre, işte, biz er birini, er bir insanımıznı çağıramız, semetdeşimizni, keliñiz, savap qazanıñız, yardım etiñiz, Allahu Teala qabul etsin. İnşallah. İşte böyle bir Eyi niyet, istek ve duyğularnen bugün bizim studiyamızda acı Emir-Asan Ümerov paylaştı. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Bu aftamız olğanı kibi, programmamız da soñuna yetmekte. Lâkin şunı da qayd etmek isteyim, sekizinci künü mubarek Ramazan ayını bizler sizlernen beraber oraza tutamız. İşte, hadislerniñ birinde böyle denile, Er bir insan oraza tutıp, eyi niyetnen, eyi arzu ve hayallarnen öz duyğularınen paylaşsa, bu insannıñ bütün ileride yapqan, keçmişte yapqan günaları bağışlana eken. Keliñiz, sizlerniñ de tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Keliñiz, sizlerniñ de Alla yapqan dua ve ibadetleriñizni ömürge keçirsin. Sağlıqnen qalıñız. Sankim dersiñ yıldırım urğan, Bağ-bağçalar qurulğan, Tatarlarıñ toprağına Yavrular kelip soqulğan.